Général. Eh bien, nous avons l'immense plaisir dans cette émission d'avoir, pour M. Aznavour et pour vous tous, évidemment, un chanteur qui s'appelle M. Josh Groban. Le temps des cathédrales. Qui a pour lieu Paris-la-Belle en l'an de Dieu 1482, histoire d'amour et de désir. Nous les artistes à venir de la sculpture ou de la vie, quand est rendu la transcrit pour les siècles à venir. C'est venu le temps des cathédrales, le monde est entré dans un nouveau millénaire, on a voulu monter vers les étoiles, écrire son histoire, dans le verre ou dans la pierre. Jour après jour, de siècle en siècle avec amour, il a vu s'élever les tours qui n'avaient pas dit de ses mains. Les poètes et les troubadours ont chanté des chansons d'amour qui promettaient aux gens humains de meilleurs lendemains. Il est venu le temps des cathédrales. Josh Groban, merci beaucoup. Thank you. Josh Groban, Charles Aznavour. You, of course, know each other. I know that. I had the great honor of recording a duet with him on his album about 5 or 6 years ago, La Boheme. And we recorded together in a studio. We call it old school. It was great. We were just standing next to each other in one room and just feeding off each other. And to be able to, as a singer, as a new singer, to be able to sing next to somebody of his magnitude
is a masterclass. It was one of my favorite musical experiences of my life. So thank you for that. Quant à moi, je ne laisse jamais passer un bon chanteur sans au moins de chanter un petit peu avec. Pour nous ici, on connaît évidemment tous la chanson You Raise Me Up parce que c'est it was a hit right here. So, yes, it was. Yeah, it was. Je sais pas si vous vous souvenez. Can you give just two lines of You Raise Me Up, just like that? You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. Voilà, en direct et live a cappella, qui est juste à côté de notre studio. Thank you very much. En seulement deux albums, il a vendu 14 millions d'albums, non, ce qui est extraordinaire. Et donc là, Josh Groban revient avec son 7e album, qui est sorti en avril, là, donc ça fait pas longtemps, qui s'intitule Stages, et donc sur lequel il reprend toutes les plus belles chansons des comédies musicales. Alors c'est magnifiquement arrangé. Il y a notamment une très très belle version assez poétique de Over the Rainbow, et puis Notre-Dame donc de Paris, on vient de l'entendre en français. Voilà, donc c'est magnifique. J'aimerais bien que toi maintenant, si tu veux bien, que tu nous chantes, mais en anglais, She, avec nos musiciens. On vous écoute, cher ami.